Moni leroso tsiku labwino limene tasonkhana mu nthawi ino kuti tigawane nyimbo zolimbikisa, nyimbo zopasa chiyembekezo mu programu iyi Hymns of Hope Malawi Edition. Muli ndine mkonzi komanso muulutsi wa programu imeneyi Victor Kaula. Mu tsiku la lero ndikutengeraniso nyimbo zakathithi, nyimbo zochuluka zotithandiza ife kulimbikisa chikhulupiriro chathu. Mutu wa programu ndionena kuti Jesus is calling you. Will you accept or decline? Yesu akuyitanani. Kodi muvomera kapena mukana? Pa Yohane chapter 3 verse 16 akuti pakuti Mulungu adakonda dziko lapansi kotero adapasa mwana wake wobadwa yekha kuti yense wokhulupirira iye asatayike koma akhale nawo moyo wosatha. Kuti amayi, abambo, anyamata ndi atsikana mukudziwa kunena kuti Yesu Khristu ali kuyitana wina aliyense posawerengera kuti iyeyo kaya ndi wolemera, kaya ndi wosauka, kaya amachokera kuti, kaya ndi wamtundu wanji. Tonsefe tili kuyitanidwa ku chipulumutso chimene akupereka chaulere. Yehova akufuna kuti ife tichilandire chipulumutso chimenechi. Pa 1 Yohane chapter 1 verse 9 kuti ife tilandire chikhulupiriro chimenechi tikuyenera tilape machimo athu ndi kuvomereza kwa iye, ndipo akuti ife tikavomereza machimo athu azatikhululukira. Yehova ndiwokoma kwambiri. Yesu ndiwo konzeka kutikhululukira machimo athu, ngakhale machimo athu atafira ngati kapezi, Yehova azatipulumutsa. Chotero mu tsiku la lero ndikufuna tikumbukire nthano imene ilipo pa Exodo chapter 3 verse 1 mpaka na 10 pamene akufotokoza za Mose. Kunena kuti Mose pamene adapita ku phiri, adachoka uku kuthawa chifukwa kuti abale ake akuona ngati kuti angathe kumuononga, adathawira ku chipululu. Koma kuti ali ku chipululu kumeneko ndikumadyesa nkhosa, tsiku lina adaona chisamba chikuyaka moto. Akuti popanda wina aliyense kuti wachiyasi chinangoyamba kuyaka. Akuti adathamikira kumeneko kuti akachione, komano adawuzidwa kuti usafike pano, ayi uchose sapato zako. Ndi pamalo apa pamene Yehova adafika anamuyitana kuti apite akatumikire. Leroli ndikufuna ndilengeze kunena kuti Yesu akutiyitana, komano kuti ife timvomere afuna titaye sapato zathu. Kodi sapato zathu zikuyimira chani? Zikuyimira machimo athu. Kodi inu ndikufuna muganizire ndi sapato zanji zimene mwavala. Mpulogalamu iyi pamene tikukhala nawo, mene tikulowa mkati mwa Hymns of Hope, ndikufuna muganizire ndi sapato ziti, ndi masandozi ati auchimo kapena zinthu zolowezi zimene mwavala pamene Yesu akuyitanani afuna kuti muzitaye musadakumane nawo. Chifukwa ngati mupitabe ndi sapato zimenezo simulandiridwa ayi. Tatiye timvere nyimbo iyi imene akutiimbira anyamata a Area 25 Future Adventist Men, akunena kuti Yesu ali kuyitana. Yesu akuyitanani. Kodi inu muvomera? Yesu amatiyitana mu njira zosiyanasiyana. Pamene mwina tiona anthu ovutika, pamene tikumana ndi anthu ena amene akusowa chifundo, Yesu akutiyitana. Tamverani nyimbo imeneyi imeneno anyamata a Area 25 Future Adventist Men akuti Yesu ali kuyitana.
Nyimbo yosatana nayo akuti mpulumutsi izani. Mpulumutsi izani. Izi zitikuyankhula chifukwa china kuti no Yesu akutiyitana ndiye tavomera. Ndeti kuti mpulumutsi izani. Tamverani nyimbo iyi imene ndi pemphero kunena kuti mpulumutsi izani, yoyimbidwa mwaluso, gulu labwino kwambiri. Tamveserani nyimbo imene ndikufuna muimve ngati pemphero limenenso likhale pemphero anu kuti no ndithu Ambuye idzani. Yakwana nthawi imene ifeyo tikufuna kuti Yesu abwere pa madziko lapansi limene tikukhala mtendere kulibe. Mtima wadzaza chisoni, idzani pena kaika mawa, idzani mpulumutsi idzani pakukhala ndi mantha, mphamvu zanga zikachepa, Mbuye wanga idzani. Abwenzi akandithawa, idzani. Adani nandizingaso, idzani. Mpulumutsi idzani pakukhala ndi mantha, mphamvu zanga zikachepa, Mbuye wanga idzani. Idzani, idzani, fupitu, fupitu, paulendo wanga onse, Mbuye munditsogoze, mphamvu zanga zikachepa, Mbuye wanga idzani. Nyimbo yosatana nayo akuti pasira ndi a Morning Star akuti izani nonsenu. Izani nonsenu okonda Yesu. Yesu akutiyitana. Jesus is calling you. Will you accept or decline? Yesu akuyitanani. Kodi muvomera? Ngati mwamvomera Yesu Kristu, tangolembani mu comment section kuti ndavomera. Yesu akuyitanani tsiku la lero. Tamverani nyimbo imeneyi yoyimbidwa ndi a Morning Star. Akristu tilikupita kuzioni wabwinoyo, idzani nonsenu okonda Yesu
chuma Kristu tirikupita kuzioni wa winoyo Zioni wa winoyo Zioni wa winoyo. Popitiriza pamenepo azimayi go forward akuchiuzimbi kulilongwe akuti izani tizayimbe nyimbo osati nyimbo wambayi, nyimbo ya chipulumuso, nyimbo yosonyeza mphamvu ya Mulungu yene akuti yopulumusa machimo athu. Mmene ifeyo tikukhala mu nthawi yathu ino alipo anthu ambiri amene akukayikira kunena kuti sitingathe kupulumusidwa, komano azimayi akuti no izani tizayimbe nyimbo ya chipulumuso, nyimbo yokweza Yesu Khristu. Kodi inu muli nayo nyimbo? Komano nyimbo yanu mumayimba nyimbo zotani? Tamveserani azimayi go forward akuchiuzimbi akutipasa nyimbo akuti izani tizayimbe nyimbo. Ndiawo Alumbas SDA Church Choir akuti idzani kwa ine, bwerani kwa Yesu Khristu kuti muzapume, musakhale nawo mtendere umene umabwera chifukwa cha chisomo. Akuti uza ife kunena kuti tize kwa Yesu Khristu. Pa dziko lapansi tu palibe kupuma. Pamene ukuganiza kuti wathana nawo vuto ili, vuto lina likubwera. Chotoyo mu program imene ya Hymns of Hope tufuna tikuyitanireni kunena kuti izani kwa Yesu Khristu. Fa kumeneko ndiye kumene kuli kupuma mwa Yesu Khristu. Tamverani nyimbo imeneyi imene akutipasira Alumbas Church Choir. Zani
Popitiriza uthenga umenewo, a Angel's Voice akunena kuti mbuye ndaza, ineyo ndiye ndabwera, mwandiyitana ndavomera, ndikuza pamaso panu. Iyi ndi nyimbo yozipanga dedicate kapena kuti kuzipereka pamaso pake pa Yesu Khristu. Sindikudziwa inuyo tsiku la lero kuti mukuzipereka pamaso pa Yesu Khristu, mwasiyana nazo za dziko lapansi, monga Mose adawuzidwa kunena kuti chosa sapato zako. Kodi inuyo mukuchosa zoyipa zanu zimene inuyo muli nazo, kaya ndi nkhaza, kaya ndi mabodza, kaya ndi mtima wankhwizi, kaya ndi mwina kusakhulupirika m'mabanja athu, kapena mu zintchito zathu. Lero life anthu osadalirika, tiye tizitaye zimenezo, tidze pamaso pa Yesu Khristu. Tikafika pamaso pa Yesu Khristu tizakhala nawo mtendere. Tamveserani nyimbo imeneyi. Ndachimwa koposani, ngati pali woipayo ndine, mundikhululukire. Mbuye ndadza pamaso panu, ndachimwa koposani, ngati pali woipayo ndine, mundikhululukire. Sukeni mtima wanga, sambitseni ndiyelemu, kale nane Yesu mbuye, mwende nane siku. Sukeni mtima wanga, sambitseni ndiyelemu, kale nane Yesu mbuye, mwende nane siku. Mbale wanga Yesu afunawe, watambasula dzanja, usaumise mtima wako, ndipo adzakulandira. Mbale wanga Yesu afunawe, watambasula dzanja, usaumise mtima wako, ndipo adzakulandira. Sukeni mtima wanga, sambitseni ndiyelemu, kale nane Yesu mbuye, mwende nane siku. Sukeni mtima wanga, sambitseni ndiyelemu, kale nane Yesu mbuye, mwende nane siku. Kale nane. Zikomo kwambiri. Ndi anyamata akuna Matete Adventist Youth kuchirimba akunena kuti Yesu abwera, Yesu abwera. Ifeyo tonse anthu a Mulungu ngati timatchula kuti ma Adventist, ndife ma Adventist fati kukhulupira kuti Yesu akubweranso posachedwa. Anthu angamathe kumakayikira, koma ife tikukhulupira kuti anatilonjeza. Yehova akalonjeza amakwanirisa. Tisayiwale tu ife kunena kuti anthu apa dziko lapansi amanama, koma Mulungu sanamayi. Mulungu chimene wanena azachikwanirisa. Akufotokoza kunena kuti ngakhale kuchedwa kwake kwa Yesu Khristu ndi mwayi kwa inu ndine kuti tilape. Tatiyeni inuyo mtsiku la lero, monga Yesu Khristu akutiyitana tonse tilape, tivomereze, ndipo Yesu akubwera posachedwa, ndipo chizakhala chimwemwe chachikulu kuti inu ndine tizakhalepo. Mveserani nyimbo imeneyi na Matete Youth Choir akunena kuti Yesu abwera.
Pamene tikufika kumapeto kwa programu imene, nyimbo imene ilifuna timalize nayo ndi ya The Chariots, amene akunena kuti olema ndi othodwa idzani kwa Yesu. The weak and weary, let us come to Jesus. We are being called to come to Jesus. Chifukwa ifeyo ngati tingakhale pa ife tokha sitingathe kukwanisayi. Ambiri a ife takati kuyesera kuti no tikonze mavuto athu koma tikulephera. Ena ife muna nkalasi zinthu zikuvuta. Bible likunena kuti ikakusowa nzeru pemphera. Mulungu wakumwamba sazatimana ayi. Mulungu wakumwamba satimana zabwino ayi. Yeremiya 29 verse 11 akunena kuti maplani a Mulungu wakumwamba ndi ofuna kutipambanitsa osati kutilepheresa ayi. Ndiye ifeyo olema ndi othodwa tiyeni tidze kwa Yesu Khristu. Akuti ifeyo tikazayitana azatimva. Mulungu wathu wakumwamba sali ndi khutu logontha ayi. Ifeyo tikayitana amatimva. Ndiye ndikufuna mmene tikumvera nyimbo imene akunena kuti Yesu abwera, Yesu abwera. Ifeyo olema ndi othodwa tiyeni tidze kwa Yesu Khristu. Ifa Yesuyo akubwera posachedwa ndipo afuna kuti no azatipulumutse.
Musaiwale wagawira program imene anthu enanso kuti adziwe, komanso kuwalimbikitsa kuti ino apange subscribe. Komanso ngati pali nyimbo ina imene imakudalisani ndipo muli ndi testimony yaying'ono imene mungathe kupereka, chonde ndikupempheni tengani ka video kakang'ono kamene mungafotokoze nyimboyo tizasewera mu programu imene kuti anthu enanso akadalisike. Komanso mungathe kutumiza ku manambala awa kapena ku Gmail imene ili patsogolo panupa. Mukatero tizalandira nyimbo imeneyo. Komano tatiyeni imene tufika kumapeto tithokozenso onse oyimba amene mwatenga nawo mbali mu programu imeneyi. Ndikufuna ndikuyitanireni kuti Sunday lililonse 7 o'clock tiyeni tizikhala limodzi. Ambuye akudaliseni. Ndikudziwa kunena kuti dziko la Malawi lakumana nawo zinthu zambiri zosiyanasiyana zokhumudwitsa. Tidakalibe mkati mwa 21 days kulira maliro chifukwa cha the vice president amene anamwalira, komanso ndi anthu ena 8 amene anamwalira nawo limodzi pa ngozi ya ndege. Pamene dziko tikupitirizabe kupemphera, tiyeni tikhulupirire mwa Yesu Khristu. Yesu akubwera. Mavuto athuwa tingathe kulirirana, koma odala amene apereka mavuto awo mwa Yesu Khristu. Olema ndi othodwa izani kwa Yesu Khristu, the chariot. Menenso ikutifikisa kumapeto kwa programu imeneyi. Zaonanenso sabata ya mawa. Ambuye akhale nanu. Zikomo. Olema.